Hello מאטעס. Hello ווי. לאמיר גלייך אריין jump ן. וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת משפטים. וואס קומט אין בלעכענע הויזן. So לאמיר אנפאנגען. לעצטע וואך איז געווען פרשת יתרו. און עכט איז דא אויף פרשת יתרו צו רעדן אפאר וואכן. So מיר אנפאנגען די וואך מיט א זאך פון פרשת יתרו, און נאכדעם וועלן מיר רעדן די איבריגע פון. פון די בלעכענע הויזן. משפטים. So די מאור עינים זאגט אין פרשת יתרו אזוי, ס'שטייט אז אידן האבן געזאגט, משה רבינו איז געקומען און געפרעגט און געדארפט די תורה, האבן זיי געזאגט נעשה ונשמע, צו מיר טוהן און צו מיר הערן. וויאזוי קען מען טוהן פאר הערן? דער אייבערשטער זאגט, wow, זיי האבן געזאגט אז די ווערטער, מי גילה רז אלו לבני, ווער האט אויסגעזאגט די סוד, דער אייבערשטער האט מורא'דיג הנאה געהאט פון די ווערטער, פרעגט ער וואס איז פשט פון די ווערטער און וואס איז דער אייבערשטער אזוי הנאה געהאט? זאגט דער הייליגער מאור עינים, ער זאגט א משל ווען איינער דאווענט און ער זאגט ארויס ווערטער צו רעדט צום אייבערשטן, ער ווערט אנגעווארעמט, ער באקומט א תענוג, א pleasure, but די זעלבע זאך איז מיט any pleasure פון רוחניות. למשל א מענטש זינגט א ניגון, א ווארעמע ניגון, ער ווערט, באקומט pleasure, שבת, whatever עס זאל זיין. זאגט ער, די תענוג איז נישט א זאך וואס איז straight, אז ס'איז אייביג, ס'האלט אן אויף אייביג. ס'איז דא ups און downs. און צוצוקומען צו דעם דארף מען שווער ארבעטן אנפאנג, ווייל מען פאלט אראפ. און מען דארף זיך צוריק אויפהייבן. און צוריק באקומען. זאגט ער די לשון אויב ס'וואלט נישט געווען אזוי שווער וואלט עס געווען א תאווה פונקט ווי אלע תאוות. pleasure איז א תאווה, יא? pleasure צו עסן, pleasure צו, א מענטש האט א תאווה צו pleasure. אויב וואלט רוחניות געווען א אזא אזא גרינגע זאך אז אז מען קען עס אייביג האבן וואלט עס געווען א תאווה פונקט ווי אלע תאוות. ער גייט אריין נאך מער און ער איז מסביר וואס די תכלית פון ups און downs איז. ס'איז דא איין וועג פון, יא, יעדער, דאס איז דאך א פשוטע זאך אז א מענטש האט ups און downs, מען איז נישט אייביג הויך, מען איז, יא. איז איז זאגט ער אז ס'איז דא די לשון פון די פסוק איז שבע יפול צדיק וקם, א צדיק פאלט צען מאל, זיבן מאל אראפ ביז ער הייבט זיך אויף, איז איז זאגט ער די לשון, וזה וזה די זאך אז א מענטש האט ups און downs, און אין די down ווען ער פאלט אראפ ווען ער פאלט דורך, זעהט ער אז מלא כל הארץ כבודו, דער אייבערשטער איז דארט אויך, און ער זעהט אז ער דארף זיין אין די פלאץ, יעצט ס'איז דא צוויי וועגן פון קוקן אויף עס, ס'איז דא די פשוט'ע וועג פון קוקן אפילו א מענטש איז down, אפילו א מענטש איז דורכגעפאלן, אפילו א מענטש איז נישט אין א גוטע פלאץ, זיי דיך מחזק, זיי נישט, זיי נישט צובראכן, זיי נישט בעצבות, זיי נישט depressed, הייב דיך אויף און זיי גוט, נעם אן די פלאץ ווי דו ביסט. די מאור עינים זאגט דא נאך סאך מער, ווייל ס'איז נישט אז ס'איז גוט אזוי אויך, צוצוקומען צו א הויעכע פלאץ דארפסטו קודם האבן דאס, קומט אויס אז אז כדי ס'זאל בעסער זיין שפעטער, ער זאגט אז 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 פאר יעדע זאך וואס געשענט, גוטע זאך, איז דא א העדר, א זאך וואס איז נישט גוט, די משל צו דעם איז ווען מען בויט א הויז, קודם קומען tractors און מען גראבט אויף, מען מאכט א לאך. מאכט א לאך. מען קען נישט מען דארף מאכן א לאך און דאן קומט א הויז. זעלבע זאך איז ביי רוחניות אויך. צוצוקומען צו א גוטע פלאץ אין רוחניות, צו א פלאץ וואס איז די העכסטע, וואס איז תענוג, א pleasure אין רוחניות, דארף מען שווער ארבעטן, מען דארף אראפפאלן און זיך צוריק אויפהויבן. זאגט ער דאס מיינט נעשה ונשמע, נעשה מיינט קודם צו מיר ארבעטן שווער, נשמע איז שוין א העכערע מדריגה וואס הייסט הערן, דערהערן, פארשטיין, דאס נאך שווערע ארבעט וועל איך צוקומען צו נשמע צו פארשטיין און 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 האבן א pleasure, האבן א תענוג אין רוחני. מען מוז אראפפאלן, ס'איז דא האט נאך א פסוק וחיות רצוא ושוב, רצוא מיינט ס'לויפט, שוב ס'קומט צוריק, אין מאור עינים טייטשט אריין אויך א פסוק אין הלל שטייט ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם השם, זאגט ער ממזרח שמש, סיי ווען די זון שיינט, ס'איז גוט, ס'איז הויעך, ס'איז געשמאק, מ'איז אויף א up, עד מבואו ביז ס'גייט אונטער, ס'איז טונקל, ס'איז נישט גוט, אלעמאל איז מהולל שם השם, יעדע פלאץ טרעף איך דעם אייבערשטן. איז דאס געווען פאר יתרו, but לאמיר עס צוזאמשטעלן מיט א זאך וואס שטייט די וואך, און פארשטיין אז ס'איז די זעלבע ענין. שטייט א פסוק די וואך אין די תורה, אם כסף תלוה. את עמי את העני עמך לא תהיה לו כנושה. איך גיי זאגן א טייטש פון דעם דגל, but ס'איז זייער שיין און וויכטיג צו וויסן די פשוט פשט פון די פסוק. ס'איז דא א מצוה אין די תורה צו בארגן געלט. אז א מענטש האט, אם כסף תלוה, ווען דו וועסט בארגן געלט, דארף בארגן געלט, א מצוה. זאג דאס איבער. ס'איז דא א מצוה אין די תורה אז א מענטש קען, אז א מענטש האט געלט, זאל ער בארגן פאר א איד וואס האט נישט. את עמי, זאלסט קודם געבן פאר מיין פאלק, ווען האסטו א choice צו בארגן פאר א איד אדער פאר א גוי, בארג פאר א איד. און האסטו א choice פאר א עושר פאר א מאן, את העני, דארפסטו בארגן פאר א מאן. ס'גייט נאך ווייטער פון דעם, אויב יענער האט נישט צו באצאלן, אל תהיה לו כנושה, זאלסט נישט, זאלסט אים נישט איינמאנען שטארק. ס'איז א מצוה אין די תורה, א שווערע מצוה אסאך מאל. יענער האט געבארגט. די שווערסטע מצוה וואס דו האסט יעצט געזאגט. וואס? בארג, בארגן? יענער, איך האב געבארגט, יענער האט מיר נישט באצאלט, איך טוה אים נישט פייניגן. לויף אים נישט נאך. לויף אים נישט נאך. So דאס איז פשוט פשט, ס'איז וויכטיג אידן זאלן וויסן, איך וועל ציילן א שיינע קורצע מעשה איבער דעם. געווען א בחור, איך האב געלערנט אין לאנדאן תורת חסד, געווען דארט א איד א קעכער, ציילן די מעשה אן נעמען, און ער האט זיך גענויטיגט אין אפאר טאלער, ער האט אנגעהויבן, ער מיר איז די איד, ער call ט אן איינער פון די עשירים פון לאנדאן, ער פרעגט, איר קענט מיר בארגן אפאר טויזנט פונט, לאמיר זאגן 5000 פונט, זאגט אים דער עושר, איך קען, אבער איך וויל נישט. ער פלעגט ארויסדרייוון מיט א גרויסע van אלע מגיד שיעורים אין ישיבה, און ער פארציילט די מעשה, איך האב נעכטן אנגע call ט דער עושר, איך האב אים געזאגט איך וויל בארגן געלט, צו ער קען מיך בארגן, ער זאגט איך קען, איך וויל נישט. יעצט קומט איינער פון די מגיד שיעורים, call אים צוריק, זאג אים, רבי יענקל, לאמיר זאגן, אויב איר קענט מיר בארגן, דארפט איר, ווייל דאס שטייט דא מצוה אין תורה, אם כסף תלוה. איך ווייס נישט קיין צרות. ער הייבט אויף די טעלעפאן יענע נאכט, ער call ט צוריק, ער זאגט איך האב נעכטן גע call ט, איך וואלט געוואלט זאגן אז ס'איז יא יא יא, I'm sorry נעכטן, וויפיל דארפסטו, קום אריבער, איך בארג דיר, איך בין א ערליכע איד, א תורה גדולה איד, וואס האט געקענט, ער האט אים געכאפט, ווייסט וואס איך מיין? ער האט אים גע corner ט. יא. איז טייטש די הייליגע דגל, די דגל טייטשט אם כסף, אויב א מענטש האט א תאווה, כסף איז כסיפים, נכסוף נכספתי, ס'איז א לשון פון וועלן, תשוקה, תאווה. אויב א מענטש האט א תאווה, זאל ער וויסן אז אין די תאווה, ס'איז א רוחניות'דיגע זאך וואס ס'ליגט די אייבערשטער, איז לאמיר זאגן א, לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. יעדע זאך וואס איז דא אויף די וועלט איז דא אויף יענע וועלט, פון דארט קומט עס, די עולם הייסט עס, די וועלט, די שורש. So אויב ס'איז דא אהבה אויף די וועלט, love, איז קומט עס פון עולם אהבה. וואס איז די ריכטיגע עולם אהבה? ליב האבן דעם אייבערשטן. וועגן דעם איז דא בכלל אזא זאך ווי אהבה, ליב האבן א ווייב, ליב האבן קינדער, צוצוקומען צו ליב האבן דעם אייבערשטן. אבער אויב א מענטש האט א תאווה צו שלעכטע אהבה, א עבירה'דיגע אהבה, זאל ער וויסן, אם כסף, זאל ער וויסן אז ס'ליגט דארט דער אייבערשטער. דער אייבערשטער וויל עכט, וויל ער זאלסט צוקומען צו אים ליב האבן. תלוה, זאלסט באגלייטן, זאלסט אריינלייגן אין די אהבה, את העני, די שכינה וואס ווערט אנגערופן די אייבערשטער, את עניה וגרותה. איז דאס דאס איז אביסל צאמצושטעלן וואס מאור עינים האט פריער געזאגט, אז ווען א מענטש פאלט זאל ער וויסן און פארשטיין אז לית אתר פנוי מיניה, ס'איז נישט דא א פלאץ ווי דער אייבערשטער איז נישט. און אויב ביסטו אנגעקומען צו די פלאץ ווי ביסט אראפגעפאלן, ביסט דורכגעפאלן, ביסט ביסט ס'איז נישט גוט, דארפסטו זאלסטו וויסן אז דארט איז דער אייבערשטער און דארפסט פון דעם ארויפברענגען דעם אייבערשטן. און ס'איז אין יעדע פלאץ, יעדע פלאץ, וועגן דעם איך האב נאר געזאגט די דגל, ווייל יעדע פלאץ ווי דו ביסט emotionally האסט א האסט א urge צו עפעס זאלסטו וויסן זאלסט דארט אריינברענגען דארט דעם אייבערשטן. מ'זאגט ביי תפילין לייגן, פאר מ'לייגט תפילין זאגט מען לשם יחוד, זאגט מען אז מ'טוט אן די תפילין, מ'מאכט עס tight, לשעבד בזה תאוות ומחשבות לבינו, פשוט מיינט אראפצודרוקן אלע תאוות, מ'זאל נישט טון קיין תאוות, לעבודתו יתברך שמו, זאל דינען דעם אייבערשטן. אויף די וועג וואס אונז רעד מיר, קען זיין פשט אזוי, לשעבד בזה תאוות ומחשבות לבינו, זאלסט נעמען די תאוות, און פון דעם לעבודתו יתברך שמו, פון דעם מאכן א, פון, לאמיר זאגן צו מ'גערעדט פון אהבה, האסט א תאווה צו אהבה, מאך עס אלס אהבת השם, האסטו געמאכט פון די תאווה א עבודת יתברך מיט דינען דעם אייבערשטן. שוין. רבי הלל קאלאמייער איז טייטשט זייער א שיינע טייטש, שטייט די וואך, כי יקח איש אמה, ווען א מענטש וועט נעמען א דינסט, ס'דא הלכות פון עבד, דינסט, יא. דאס איז די וואך. דאס איז די וואך. משפטים, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. סתם וואס פרשת משפטים change ט זיך פון אין די תורה פון ביז היינט, ביז היינט איז אלעס געווען stories, בראשית, שמות, די אידן אין מצרים, אלעס מיר געבן די תורה, יעצט איז די וואך איז פול מיט הלכות, זייער אסאך הלכות. שוין, אצינד זעמיר ווייטער אנגיין מיט אונזער וועג פון רעדן מער אויף א, לאמיר עס רופן אגדתא גמרא, צו אויף אזא וועג, איז דא אויף די וואך שיינע טייטשן וואס מ'קען מ'קען איבערזאגן. איז איז דער רבי הלל קאמאי טייטש אם יקח איש אמה זאגט ער אזוי, די זוהר הקדוש זאגט אם כי יקח איש, איש זה הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער וועט נעמען אמה איז כנסת ישראל, לא תצא כצאת עבדים, עס איז נישט ארויסגעגאנגען אזוי ווי די הלכה איז ביי עבדים, נאר וואס דען? וואס הייסט לא תצא כצאת עבדים? זאגט ער אז דער אייבערשטער ארויסצונעמען אונז פון גלות איז דא צוויי וועגן, די ערשטע וועג איז גלות, צער, יסורים, עס וועט זיך ענדיגן די אלע זאכן וואס מען גייט דורך אין גלות, משיח קומען. צווייטע וועג, וואס קען זיין א שנעלערע וועג, וואס אונז קען מיר עס טון, איז תשובה טון און שרייען צו אים. און די, אזוי ווי אונז האמיר דאך גערעדט, שרייען, ער וויל מען זאל שרייען. ער וויל מען זאל שרייען. אז ער וועט שרייען וועט ער אונז ארויסנעמען, ירושלים עירך, מיר דאווענען יעדן טאג משיח זאל קומען. זאגט ער כי יקח איש אמה, דער אייבערשטער וועט נעמען די אידן און זיי אריינלייגן אין גלות, לא תצא כצאת עבדים. אונז וויל מיר נישט ער זאל ארויסגיין אזוי ווי די עבדים, די הלכה איז ביי עבד כנעני אויב מען שלאגט אים און מען שעדיגט א שן ועין אדער אנדערע זאכן גייט ער ארויס, קומט אויס ער גייט ארויס מיט יסורים, יא? מיט שעדיג, יא. לא תצא כצאת עבדים, נישט ארויסגיין די וועג מיט pain, נאך גלות נאך גלות, נאר וואס דען, אז מען וועט שרייען צו אים מיט אים בעטן וועט ער אזוי וועט ער אונז ארויסנעמען. אויף דאווענען, אויף שרייען צום אייבערשטן איז אויך דא די וואך א שיינע באקאנטע מאור ושמש. ער זאגט עס אויפן פסוק ועבדתם את ה' אלקיכם, שטייט די וואך אין די סדרה אז עס דינען דעם אייבערשטן, סוף סדרה איז דא מער ברכות, דער אייבערשטער זאגט צו אויב מען וועט זיין וואויל און מען גייט אריין גיין אין ארץ ישראל, איז איינע פון די פסוקים דארט איז ועבדתם ה' אלקיכם, אויב וועסטו דינען דעם אייבערשטן, ונתן וועל איך געבן את לחמך ואת מימיך, די ברויט און וואסער, עס מיינט צו זאגן איך וועל דיר געבן פרנסה, איך וועל דיר געבן וואס דו דארפסט, איז איז והסירותי און והסירותי מחלה מקרבך, איך וועל אוועקנעמען אלע מחלות, אלע קראנקייט, מען וועט זיין געזונט, מען וועט האבן פרנסה, מען וועט אלעס האבן וואס מען דארף. דאס איז דאס איז פשוט, איז איז מאור ושמש שטעלט זיך צו ועבדתם איז א לשון רבים, ענק קענען דינען, און די ווייטער די פסוק גייט א לשון יחיד, והסירותי מחלה מקרבך וברך את לחמך, וויאזוי פאנגט פארוואס פאנגט אן מיט א לשון רבים און ענדיגט מיט א לשון יחיד? זאגט ער אז דאווענען דארף מען דאך דאווענען מיט מיט א מנין, מיט צען מענטשן, דאס ווייזט אויף אחדות, ווען א איד, עס שטייט אין זוהר אז פארוואס ווערן תפילה בציבור, תפילה ווען מען דאווענט מיט מנין, פארוואס ווערט עס מער אנגענומען, ווייל ס'איז מער א colorful דאווענען, איינער בעט אויף דעם, איינער בעט אויף יענץ, עס קומט ארויף א מער א colorful, מער א דאווענען פון אסאך אידן, נעמט עס דער אייבערשטער אן. so ס'איז דא א ענין פון אחדות, אז אידן קומען זיך צאם און מ'האלט און מ'דאווענט אזוי צוזאמען, איז א מורא'דיגע שטארקע זאך, און ער זאגט אז דאס איז פשט פון פסוק, ועבדתם ה' אלקיכם, אויב עס איז בלשון רבים, דאווענען מיט דינען דעם אייבערשטן, וואס מיינט ועבדתם? דינען מיינט דאווענען, אבער איזו עבודה שבלב זו תפילה, אז מען דאווענט מיט מנין, דעמאלטס וועט יעדער איינער באקומען וואס ער דארף, בלשון יחיד, ער זאגט ער איינער דאווענט מיט מנין, איז ער מובטח, איז ער פארזיכערט אז ער וועט האבן פרנסה, ער וועט האבן אלעס וואס ער דארף, ווייל ער דאווענט מיט מנין. ווייל ער דאווענט מיט colorful, און נאכדעם קומט עס צוריק אבער צו יעדעם איינעם personally. יעדער באקומט וואס ער דארף personal, יא יא יא. איז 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 לאמיר אביסל אריינגיין בכלל, איך וויל אריינגיין אין דאווענען אביסל, but בכלל מען דארף פארשטיין, ס'איז אביסל אנדערש ווי אונז זעמיר אויפגעוואקסן, וועגן דעם איז עס וויכטיג צו זאגן, יעדע זאך וואס מען טוט פארן אייבערשטן, יעדע דבר, יעדע רוחניות'דיגע זאך, און יעדע זאך וואס מען טוט פארן אייבערשטן, איז זייער גוט אז מען פארשטייט וואס מען טוט. ס'איז דא די חיצוניות'דיגע וועג וואס מען האט אונז זייער גוט אויסגעלערנט, אבער פארוואס? פארוואס? מען פארשטייט יעדע זאך פארוואס, האט עס א געשמאק, האט עס א טעם, ס'ווערט געטון מיט מער energy, ס'ווערט געטון מער ריכטיג, איז איז לאמיר נעמען איין זאך יעצט און זעהן אז מען פארשטייט די טיפקייט און מען פארשטייט די reason דערפון, פארשטייט די structure דערפון, טוט זיך עס און ס'העלפט און ס'ווערט אנגענומען. so לאמיר רעדן פון דאווענען. so ס'בעסער אראפצולייגן, לאמיר אנפאנגען מיט א קשיא און א תירוץ. ס'דאך די פשוט'ע זאכן אז א איד דארף האבן אמונה בטחון און אננעמען יעדע זאך וואס ס'איז אז ס'גוט. איז מיינט צו זאגן אז יעדע מצב ווי דו ביסט דארפסטו אננעמען אז דאס איז גוט. דעמאלטס וואס דאווענסטו זאל זיך טוישן? יא. יא? okay. ס'איז א קשיא וואס מ'פרעגט. דו שטעלסט זיך דאווענען דו בעטסט אז די מצב וואס דו ביסט זאלסט טוישן. זאל זיך change ן, איי דו דארפסט דאך זיין happy. דו דארפסט happy, דארפסטו אננעמען וואס ס'איז. ס'איז אמת. אבער מ'דארף פארשטיין וואס דאווענען איז, און פארשטיין פארוואס פארוואס וואס דאס איז נישט קיין קשיא. אונז ווייס מיר אז יעדע מצוה וואס מ'טוט דארף מען זיך גרייטן. מ'גייט לערנען דארף מען פארשטיין אז מ'גייט לערנען די הייליגע תורה וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן און וואס עס גייט אויפטון, ס'איז דא די זאכן פון זאגן לשם יחוד פארדעם, וואס אין די לשם יחוד אסאך מאל זאגט מען די טעם פון די מצוה פארוואס מען, למשל ביי תפילין וואס מען האט פריער דערמאנט, ביי לשם יחוד פון תפילין איז די וועג וויאזוי מען גרייט זיך צו תפילין, מען זאגט פארוואס מען טוט אן תפילין, וואס געשען דא און אזוי. יעצט וויאזוי גרייט מען זיך צום דאווענען? און פון גרייטן צום דאווענען וועט מען פארשטיין וואס די קשיא וואס איך דארף דאך האבן אמונה און פארוואס בעטסטו אז ס'דארף זיין גוט. Right. ס'איז דא א לשון הגמרא וואס די גמרא זאגט קבלה, אונז האמיר א קבלה פון די פון פריער, ביסורים, וואס טוט א מענטש וואס האט יסורים? שתיקותא, ער דארף עס, ער דארף שווייגן, ער דארף עס אננעמען, ולבעי רחמי, ער דארף בעטן. איז די גמרא דא האט אונז אויסגעזאגט די סוד. די הכנה צו די דאווענען, זיך גרייטן צו די דאווענען איז אמונה. איך גלייב אז דער אייבערשטער טוט אלעס און דער אייבערשטער באשאפט אלעס און דער אייבערשטער האט מיך אריינגעלייגט אין דעם מצב וואס איז געווען ביז יעצט. איך גלייב אויך אין נאך א זאך, ס'הייסט דאווענען. איך גלייב אין דאווענען, כ'האב אמונה אין דאווענען, און איך גלייב אז דער אייבערשטער האט אונז אויסגעלערנט אז די וועג וויאזוי די וועלט ארבעט איז, אז ווען דו גייסט זיין אין די מצב ווי דו ביסט, איז דא א וועג ארויס, דו קענסט מיך בעטן, און איך קען דיר ענטפערן, איך וועל דיר איבערדרייען די מצב, פון וואס איז נישט גוט צו יא גוט. So so דאס איז די וועג וויאזוי עס ארבעט. פארן דאווענען ווייס איך צו וועם גיי איך רעדן. איך גיי רעדן צו די קעניג פון אלע קעניגן, די דאקטער פון אלע דאקטוירים, די therapist פון אלע טעראפיסטן, די consultant פון אלע consultant, און נאר ער קען מיך, איך גלייב אז נאר ער קען מיך העלפן, און איך גלייב טאקע אז ער האט מיך אריינגעלייגט צו דעם מצב, פון פארן דאווענען טראכט איך, איך גלייב אז ער האט מיך אריינגעלייגט אין דעם מצב, איך גלייב דעם מצב ווי איך בין איז גוט, ס'איז דא א ווארט פון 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 ייטב לב, הראני השם חסדך, ווייז מיר דיינע חסדים, ס'איז נישט גענוג אז איך נעם אן אז ס'איז גוט, איך וויל עס זען אז ס'איז עכט גוט, so דאס טוט מען ביים דאווענען, ביים דאווענען מאכט מען אז וואס וואס איז געווען ביז יעצט איז געווען, אבער איך בעט דיך און איך גלייב איך גלייב איך גלייב, אמאל קען מען זען א מענטש דאווענט ער דאווענט ער זאגט דער אייבערשטער נעמט נישט אן די תפילות, דו גלייבסט אין דאווענען? דו גלייבסט אין דאווענען? אדער דו גייסט שוין אפילו אריין אין דאווענען ווי ס'איז over. יא, דו זעסט אז ס'איז נישט okay, איך בין געקאנעט, so. איז אויך ווייל מ'דאווענט יעדן טאג קען. ס'קען ווערן immune. יא, מ'טוט עס יעדן טאג, versus ווען מ'מאכט א לשם יחוד לייגט מען זיך אריין, אונז האבן שוין גערעדט דערפון א צוויי וואכן צוריק, וועגן mindset. Mindset. מ'טוט שוין anyways די זאכן, might as well מאכן א די ריכטיגע mindset, so ס'איז די זעלבע מין idea פאר דו גייסט אריין דאווענען, דו לייגסט דיך אריין יעצט אין דעם mindset, דאווענסטו totally אנדערש. Exactly. So אז דו געסט עס 2 מינוט פארן דאווענען און דו plain טראכטן, וואס גיי איך יעצט טון, צו וועם גיי איך יעצט רעדן, פארוואס גיי איך רעדן צו אים, פארוואס האט ער אויסגעשטעלט די וועלט אזוי, ווייל ער וויל מען זאל גלייבן אין אים, און איך דארף פארן דאווענען דארף איך מיך practice ן אז איך גלייב אין אים, און אה, וויל איך זאל אים בעטן, יעצט גיי איך אים בעטן. וויאזוי גיי איך אים בעטן? איך גיי אים בעטן אזוי ווי א קינד בעט זיך צו זיין טאטע. און ווען א קינד בעט עפעס פון זיין טאטע, לאמיר זאגן דער טאטע האט געלט, און א קינד ער קומט ער וויינט זיין טאטע איך דארף געלט, וועלכע טאטע האט נישט רחמנות אויף זיין קינד? וועלכע טאטע, especially ווען ס'איז א וויכטיגע זאך צו רעדן, ווייל אונז זעמיר דאך מענער און adults, און מען קען אנקוקן וויינען און עס איז מער אזא בעיבישע פרויענישע זאך, אבער מען זאל אריינטראכטן ווען ס'קומט צום דאווענען אז דו קענסט פארלאזן א טרער מיינט עס זייער אסאך, ווייל אויב מען נוצט מיר אונז די משל אז וועלכע טאטע האט נישט רחמנות אויף זיין קינד, איז ווען די קינד לאזט א טרער האט מען נאך סאך מער רחמנות. ס'איז אויך אזא sign פון מכניע, דו געסט דיך מען וויינט ווען מען געבט אויף. מען געבט, אז דו קענסט גארנישט, דו געבסט אלעס איבער צום אייבערשטן. דו געבסט עס איבער, so ס'איז ווי מער אזא אזא signal. But ס'איז אויך אז דאווענען איז נישט נאר בעטן, ס'איז לויבן. דארף רעדן פון דעם אויך, ווייל ווייל ביידע זענען וועגן אמונה. וועגן דאווענען איז איז איינער פון די וועגן צוצוקומען צו אמונה. לויבן איז דאך פול מיט אמונה, יא? אז דו לויבסט דעם אייבערשטן מיינט אז דו גלייבסט אין אים און דו אנערקענסט אין אים, דו לויבסט אים. So טאקע וועגן דעם איז די דאווענען אויסגעשטעלט אז אנפאנג דאווענען לויבט מען נאר הללוקה'ס מיט ויושע מיט פסוקי דזמרה איז פול מיט לויבן. פאר דו גייסט אים בעטן, קודם זאלסטו אים לויבן און לויבן און לויבן. אזוי זעט מען איין אז אלעס קומט פון אים, אה איך גלייב שוין אין אים, איך זע שוין איין צו אים, יעצט קום איך און איך בעט צו אים. וואס אויך איז ווען מען לויבט איז מען אין א בעסערע mood, בעט מען, אוודאי. ווען איינער איז אין pain, יא. בעט מען אויף א אנדערע וועג. יא, מען בעט אזוי ווי ווען ווייסט ווען א פינגער איז stuck ערגעץ, מען לייגט עפעס אריין, מען געט סתם א שלעפ ארויס, אסאך מאל איז אסאך מער damage. יא, but יא. מען וויל די פינגער אין די, אדער די הענט ווערט stuck. ווען איינער איז אין pain און ער just דאווענט נעם עס אוועק, געב א מינוט, טראכט, טראכט וואס געשעט, וואס הייסט ער נעמט עס אוועק, אפשר ווילסטו עס. So אז דו לויבסט פאר דעם און דו ביסט אין א בעסערע state of mind, you guide into it, you fly into it. איך וועל צולייגן, אזוי ווי מען זאגט א מילתא בדיחותא פארן לערנען, אז מען זאל ווערן גוט אויף קענען לערנען. זעלבע זאך איז דאס וואס דו זאגסט יעצט, אז מען לויבט, פילט זיך א מענטש אין א high spirit, אין א בשמחה'דיגע זאך, מען לויבט פאר גוטע זאכן, מען לויבט פאר זאכן וואס מען האט ליב. נאכדעם די בעטן קומט שוין נישט מיט אזא קוועטשעדיגע וועג וואס איך האב דיך איך האב דיך אויך נישט אפלאזן ביז דו געסט מיר עס. ניין, איך רעד צו דיר ווי א קינד רעדט צו א טאטע, איך בעט דיך, איך בעט דיך, און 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 גלייבן אז די אייבערשטער הערט דיך אויס, דער אייבערשטער גייט דיך ענטפערן, און מען זעט ווי דער אייבערשטער העלפט צום סוף, ער הערט אויס די תפילות און ער ענטפערט. ס'איז וויכטיג צוצולייגן אז אין דאווענען אליינס איז דא לויבן און דאנקען, יא, ס'האט צוויי וועגן, נאר איז דא אויך צוויי וועגן, ס'דא דאווענען פון מיט מנין וואס אונז האבן פריער גערעדט שחרית מנחה מעריב, נאר איז דא זייער א וויכטיגע זאך פון דאווענען וואס אסאך מאל איז עס נאך וויכטיגער ווי די שחרית מנחה מעריב, וואס דאס איז רעדן צום אייבערשטן privately. ס'איז דא איין חלק ווי מען דארף גיין באחדות איין וועג, נאר דארפסטו רעדן צו אים privately. אזוי ווי אין ברסלב, די התבודדות. התבודדות. ס'איז א relationship מער. יא. ס'איז נישט נאר זייער רעדן. גוט געזאגט. ס'איז מער א relationship וואס דו בויסט. ס'איז א relationship, די תכלית פון התבודדות איז צוצוקומען, אז דו געבסט דיך איבער פארן אייבערשטן, און וועגן דעם לויבסטו אים ביים התבודדות, און דו רעדסט זיך דורך מיט אים, דו רעדסט זיך אויס צו אים. צוצוקומען מיט צו א מורא'דיגע relationship מיטן אייבערשטן, ווי פון פון א טאטע מיט א קינד, פון דו געבסט דיך איבער פאר אין זיינע הענט. און און ס'איז וויכטיג אז יעדע איד, איך מיין איך רעד צו, איך זאג עס פאר מיר אליינס, but איך רעד מיט דיך מער ווי צו נאר זיך אליינס. ניין, ווייל ס'איז נישט, אונז האמיר נישט, אונז זעמיר נישט דא צו זאגן פאר מענטשן דו מוזט טון דאס, דו מוזט טון יענץ דאס. So איך איך האב געזאגט אויף אזא וועג, but ס'איז גוט, ס'איז גוט פאר יעדע איד זאל יעדן טאג אפאר מינוט כאטשיג רעדן צום אייבערשטן. דו רעדסט anyways, you might as well, you might as well do it מיט די ריכטיגע intentions, אזוי ווי צום אזוי ווי דו קענסט צוויי יא, וואכן צוריק. זאגסט דאך זייער גוט. טוסט דאך עס anyways. זאגסט דאך זייער גוט. So might as well do it in דיין אייגענע terms, in a sense. יא. א בעסערע וועג. יא. און פון דאווענען און פון רעדן צום אייבערשטן, עס טון אויף די ריכטיגע וועג, און מען גרייט זיך די ריכטיגע צו, איז איז קודם קומט באקומט מען א comfortability. דו האסט א solution פאר יעדע פראבלעם. איך האב געטראפן אמאל איינעם, א א בחור, ער פאנגט מיר אן צו זאגן אז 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 קשיות, ער גלייבט נישט און זאכן. איך האב נישט געוואלט אריינגיין מיט אים ווייל איך האב נישט, איך קען אים prove ן יא צו גלייבן. איך וויל דיר פרעגן איין זאך, ווען דו ביסט באקאקט, צו וועם גייסטו? איך לויף צום אייבערשטן, איך בעט אים, איך מוז, וואס טוסטו? דו האסט נישט קיין solution פאר קיין שום פראבלעם. זאגט ער, ביסט גערעכט, דאס איז א גרויסע, דאס איז א גרויסע פראבלעם. א גרויסע בעיה. איך האב נישט, איך האב נישט צו וועם גיין. לאמיר מיט דעם ענדיגן. אז אז איינער וואס פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, איינער וואס דאווענט צום אייבערשטן, האט אייביג צו וועם צו גיין, דער אייבערשטער נעמט אן זיינע תפילות. מאטעס, thank you. See you on the next one. Peace.